Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé koum ekkána goríyore 10% uddá mail no e ottót uddá. Ehón thaim soledde ibát uddá koum 10 fisót uddá mail no. Matát mazé kissú manúic mail óiye, matát mazé. Zominot no. Áte náte gór óiyar bútore no. Étolla aijja de asé kissú e bagiye FDMN or riport híyanore ziyán taráttu fuijjé, híyanore koros diyóre Halamoigyar fua Kainsuka hoódde e bagir pazathu, ítar pecon mazé haçi diyóre tuillé. Kiyá? Detail or sáte tuillé de yíanolla bóliyóre híyan duniyaiye dóijje. Detail or sáte har fua honnót hoddúrot hono maijjé de, híyan interview r sáte, line or sáte, mozbut or sáte FDMM e tuillé bóliyóre, yíanore de asé, e bagir Kainsukar pecot loi zai, ikkáttu, ikkáttu duwá haça di, ítarare eçe tuli, iín golot leikké de hoiyé. 400 manúic duk faiyé, tokoriban 50 zon manúic háñza felaiyé, en hoiyé eçe leikké de, ítarattú iín biki fuijjé. Zobordos laiggé ibá. Kiyá endilla Rohingyaye foila kúlibálla kucíc goijjíl ibá. Kúlli, hái diyé. Mohibullah sáb loiyóre íbar kissú manúic loi. Íbare zeéñtte niki giyar di feçáiye, UN or mazé hotá dibolla, íba éçe besi gelaiyé, besa kina ói giyé, fúrai giyé. Yá íba abbar etodin baade abbar uggúa uiththé. Toi íbaye kissú, yíantu Februarir oddó golloti, Marcor 27 tarík fán, héçe bútore riport loiyé de, héçe 133 zon manúic mari félaiyé, 50 zon, 45 zon háñsa-háñsi manúic de asé, giya gorí félaiyé, gúm gorí félaiyé, aró 400 or uore manúic dheñra. E bagi edde Bormaye militariye maronor zoriya. Hók hók leikké, hono mazé hono hono maijjé. Híyan ítarattú fuijjé bóliyóre, ítara cis híyanore ki goijjé? Tará eçe loi zaiyóre diyé. Mangalar mazé zibá uggúa haçi diyé. Mangalar mazé zibá uggúa manúic sorot loi zaiyóre mari félaiyé, Mangala Abbi Jabara loi zaiyóre sair fañs manúic mari félaiyé. Iín Bangladec gilde uggúa neseleng hoó de yá. Íbar giyar mazé tuillé. Íbar Facebook page or mazé tuáñrare banaité hoóidde, lekíte hoóidde, híin otiriya. Híyanore loi zai. Haça diyóre Kainsuka Mog bagir page ot zaiyóre tuillé. Hóde yíano misá. Rohingyaye ziyán leké yían misá, ziyán goré yíano misá. Hoóto yían tuáñra fúnoiya ókkolottí Allah taala koumore, ó Allah, honó mikká dile diyé no hoó zani, ek mace 2000 gua thiañ uddá hóssa gorí fare de, hédun foicá koumore Allaye dile dit fare, añárar nozorot no forer honó mikká hóssa gorédde héndilla. Koumolla ari. Te zodi se héndilla ar uggúa duwa kúli faitta, uggúa de kúille, ar uggúa duwa kúli faitta, añárar hotá aró mozbut óito. Añára kessú goríbolla surot táito. Iín ókkol bái endore hoói. Lekin koumottí mace 2000 hóssa gorí fare de, 100 manúic dola óiyore uddá zodi goittó saádde óile gorí no fare. Ezzone 20 thiyar dore do na, 1000 2000 bonile híin loi gorí yum en hoile uddá koume etteran uddá fuñza boi no fare. Kengori besara hánar muhtaj. Ar nahákkor thiya eçe no lo. Koume thiyar mazé hóssa hom nahákkor thiya. Yíano musibot. Ziyán behók asé yá tuñí ham goráiyo maincóre thiya no do, wagaira wagaira. Toi iín maincóre háñsa misá hoóiyore, sodor ókkolottú mari loi aiccó, hé ham fucaiyo óre no lo. Yían buzá foribó, Allah kobul no goré. Arekkán cis yíano beci fúnon zoruri. Fottí ekkán cisor mazé Rohingya koumore añára zanaiyó di, yíanore fis fis goríyore abbar dase zattú ziyán zorurot fore, héndilla cis gorí di. Kiyá wokto maincóttu zotto thaim beci hom, maincé hín fúni no fare. Thaim beci hom, beci dua di, foicá asé né nai? Bas. Añára eçe siringá moti hodún gai goru asé. Fatol mikká goromor fottí górot táke. Bas íbar ham dán hon sur gorí. Fús gorí eçe dekí te eçe uçe zai dán. Yaiyo, hene Indiyar ganot, hene Rohingyar hóborot, hene TikTokot, hene Facebookot, bekkúa goli 1 gonthar bútore nac gorí diyore te aigí. WhatsAppot tin sair gán gail diyore aigí. Héndilla ekká manúic. Apke ehón Rohingya thaimedho ókkolore maincé modot no gorér. Keén? Hétolla no gorér de yíanolla buli ítara koumor bát uddá, tuáñra raindá bát uddá noiddo. Kiyólla? Tuáñra bát diyóre dóra do. Tuáñra raindá salon, bát, modot kissú diya nor. Ítara gin ítara duk mehénnot gorér. Tará tuáñrallá, añárállá buliyóre ham gorédde. Yían ói añárállá buliyóre mukammal ítar gin tuáñdde. Ítar gin motolob íte cóhid óiyore Arkanor mazé, Arkanor zobinor uore kuppar loi lorai gorí cóhid óiyore híte jonnot tuáñdde. Ítar hók íte adai gorédde Rohingya thaimor mazé asé te. Accá, zane. Toi íte tuáñr bát kiyólla háibo? Tuáñr faní kiyólla háibo? Tuñí kúci zodi ekká rasta án dahái dibolla uddá zodi toiyar no ódde óile, raabari gorí ekká rasta dahái dibolla ín uddá toiyar no. Ekkána raabari gorí rasta dahái dibolla ín uddá toiyar no. Naincomottí 25 zon dóri eri nigiyói. Maincór hóbor gó hotá ariya. Héndilla Busidong elakattí beca beci zagattú 30 zon, 20 zon, 10 zon, háñt zon, fañs zon, 10 zon, 15 zon, beçi óre, beça óre, rati óre, dinot óre gorí félaiye. Keén goijjé dé? Dahaiti koum ebbe uzu. Mok dekíle koum ebbe uzu. Allah, Allah. Ó Allah. Lori uddá no zane. Mogor hélaf hoité uddá razi nai. Ketikka baáre tare hodún asé de híine de Mogor uzu dawot der de der. Mogore hén dawot der, baáre asé de híine. Toi Mog bála, Mogor dinot zo. Mogor bái mano. Moge hoódde yián fúno. Borma bála no, Bormaye 70 bosór mula añáráre maredde. Eibe kube hoi fare, kiccú háiye de óile yiánollá hotá di no fare mukammal. Honó mikká. Tuñí zarot girós, ze girósor eçe táikko, goru soraibólla, zal baibólla, ziyán goríbolla táikko, ítara ham no gorí oinno dangura than goillé tuáñre thiañ dibo né báiso? Akol estemal goró na. Te baáre ziín hodún agor furan, agor furan koumor, koumolla ham goríbo buli hoi murad zaiyóre no goré, dahait óiyore aigiyói. No fúno né, Afganottú hodún Pakistanot aigiyói, Afganot gilgói, intu hodún Pakistanot mazé morissuralla hoijja diyóre aigiyói de buli. Tíine kiyé aññí gazi hoór, kiyé hazi hoór, ek ekzone gazi buli hoi nam rakér. Morissuralla hoijja diya giyói en hoódde keén lager niki tuáñtte? Yé eçé koumor muúntu aññí hoódde aññí gazi. Te yíaiyó hodún héndilla furan dahait ókkol héçe gil de héndilla dahait ókkol. Dase burar dara no óiye gai. Hítara aiyóre dase koumor iín gorér. Hondin uin gorér gai. Mogor hár hísabe Mogor gaa siba no forer né? Te ítarattú Mogor lombor tombor asé wa. Te ítarar hár hísabe ítarar loi join dito hoór. Bormaye 70 bosór maijjé háre loi, Mogore loi. Íte yían no deké. Yían no deké. Bormaye 70 bosór maijjé háre átor loi. Manúic uggúaye bóle ar uggúa maincóre haçi félaiye. Ar uggúa maincóre haçi félaiye. Ki loi? Doo loi. Loçi loi ki haça zaibo né? Faça zaibo de. Doo átor luwa no foribó. Do zodi átot loile, to kila háitte do loi. Borma sorkare Rohingyare maijje. Háitte ki loi? Háitte de yó Mog loi, maijje de yó Mog loi. Mogore do banaiye. E goru raholor mazé yián no dóre. Ek goru no, 20, 40, 50 goru duñr, iín no dóre. Agar no dóre en hoile tuñí ítare kessú hoibar asé né? Zaror mazé mozut táikko, ítare dán kúra tangara foribo. Agar no goró de óile tuñí hítar mazé tuáñre beton no dibo. Toi Mogor founder ókkole ere ki e bagitte aiyóre diya forer né? E bagir manúic Bangladecor mazé bóra, sekkén direct boro boro sekkén ókkol asé. Tóile yián to íbar báiyoré der, híbar fólanaré der, kintu ezzone lor, ezzone loiyóre bekkín borak gorí diriya. Yar age lockdownor mazé Malaysiattú ezzone manúic bekkúnore 500 500 diyíl de no niya. Há, hara ere beci maincóre kiyóre 500, 1000 aníla diyíl, ere kiyóre kiyé no diya háiyo félaiye. Ezzone de de. Tuñí te e bagir fondottu der, hín koumottú ezzone lor. Íte borat gorer, tui hotá yián tuli dibi, hotá uin añára tore de asé borat foóñsai diyum. Hotá buzón né? Te endilla goríle tuáñra dec basai faribá né? Koume zodi uggúa raábat zaibálla uddúa zodi toiyar no, uggúa raábat zaibálla uggúa zodi toiyar no, age age zaiyóre ekka dahái dibálla, intu zo hintu aiyó, tóile tuáñra faiba né? Arekkán yián barbar hoóidde, zete giyé híte hítar hók adai goittó giyé de. Hítar uore bót diyóre tuñí dec no tuaiyó. Ítar uore bót diyóre tuñí dec no tuaiyó. Íte cóhid óibolla giyé de. Yomul kiyamotor mazé ítar maa bafe hoibó de, "Ó Allah, tor din folaibálla bóli óre añár fua uggúa cóhid óil." Zodi se hulus no óite giyé de óile, "Aiyó, aiyó, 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 aiyó. Tor fua uggúa cóhid óiye de yián ói." Íba, íba né sá saiya? Ói. Jonnotot. Zodi se tuñí hulus niyote no zai, hódok niyote zodde óile, bormacár niyote zodde óile, ó de maa bafe hoibó, añár fua uggúa cóhid óile en hoibó. En hoile mottor, íba né sá saiya, ói, tor fuar niyot hondilla sá saiya, fórar gorí kúliyóre mizanot daháibo, maa bafe dekíbo. Hotá buzón né? Tóile tuáñra hodún manúic, añára hodún manúic, ítarar uore zará giyé, ítarar uore ki gorír? Bót di. Bót diyóre hoóidde ítara dec azad goríle añára kiccú loiyum. Ítara ítarar hók adai gorar mazé zodi dec azad ódde óile tuáñra faiba ódde. Báiyali hók eri, musolmani hók, Arkainna koumi hók, Arkainna báiyaindor hók, éilla hísabe faiba ódde. Héçe yáni ki Mog bagire ze bút der, thiañ loi der, ítar fokke ze hotá hoór, híteó faibo. Kiyá? Rohingya thaimor ziba dhoóñr asé, híbaye hoiyé de, edin hoiyé, tuáñrare bekkúnore maf gorí di, tuáñra aiyó Arkanor zobinor mazé. Bekkúnore maf gorí di, añárálla burai goródde re, tuáñralla maf, aiyó tuáñra Arkanor zobinor mazé. Hoiyé, lakin aijjó burai gorát táikko. Toi hé folot mazé yá só sai, Mog bagiye dóri loi zargói kissú. Ítara training der. Mog bagir mazé de Busidongor manúic agelóta asé. No dekó né? Cóin tani tani ezzone dánor thal keéngorí furat diyódde, tor maar nam edde bafor nam. Ó mamu, ói, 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 en hoilé video ekkán asé, aññí lamai dim. Te iín Mog bagiye yar aró 2017-18 lóta loiyé de, Busidongor kulti. Ene aró foto ókkol no dekó né? Te bakira hoóidde, yián óilde ki sobse, ítarar héçe góli ham goríba, kuñiror mora moriba, ekkán hotá. Zoggói. Kuñiror mora moriba. Kiyá tuáñrare musolman maribálla loi zadde. Moijjé de moijjé hone hoór. Íte dóri loi zar hísafe gorá foredde. Rohingya thaimor fóti, Rohingya koumor fóti tuñí te zoiya no. Tuñí te zoiya no. Tuñí zoiya óita na. Rohingya thaimor fóti tuñí te zoiya no. Allah hoódde hók kam no goríbi, toré aññí mok kam goráiyum. Hók kam no goríbi, toré aññí mok kam goráiyum. Toi tui Mog ham goró de, tor gorár, Mogor ham gorár, deikkán né? Ó bazi ókkol, uggúa rabar ken no za, uggúa rabar ken no za, ekkana dahái dibolla buli óre. Ibá ki koum? Ibá ki koum? Eé? Toi etolla Mog bagit goilló musolman maribolla. Agor ce tuáñr átor bottí uggúa musolman moijjé. Uggúa musolman moijjé. Tóile tuñí jonnotor acá no goijjó. Musolmanore musolmanore maijjé. Íba ze óbok. Uggúa kolma foijjé de báiye ar uggúa kolma foijjé de báiyere maijjé. Híba ze óibok. Manúic híbare Allaye jonnotot dite beci hísab kitab asé. Apke tuñí zodi héçe góliyore 10 fua 20 fua zodi mari diyore tuñíyo cóhid ói zaigói faijjó de óile, tuáñr 10 20 fua maijjó de, musolmanore maredde ítarare 10 20 fua maijjó de, tuáñr tokkaiyó Allaye 10 20 marhala uore gorí dibo. Allar, tuáñr niyot mozin Allar faisala. Tuñí bála niyot goijjó, Allah yíanor uore faisala goríbo, yíanor uore tuáñre Allaye kimot dibo. Ar zeddúr baf, zeddúr hádis Kuran mui zanomor buzomor de hé antas mozin. Onora beci fúinno de, zainno de óibo. Híyar baade BBC r mazé uggúa maincé report der. Onora deikkó teikkó no hono hoó zani. BBC r mazé uggúa maincé report der, gota hailló diyé, yián aziya abbar ekkini gorí fúni soó na yián. Soó. စစ်ကြား တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေတဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ထောင်နဲ့ချီတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူငယ်တွေကို စစ်ကောင်စီက စစ်သင်တန်းပို့ချပြီးတော့ လက်နက်တပ်ဆင်ပေးတာတွေ ပြုလုပ်နေတယ်ဆိုတဲ့ ဒေသတွင်းသတင်းတွေ ထွက်ပေါ်လာနေပါတယ်။ အဲ့လူတွေဟာ မြန်မာဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ် ကော့ဘဇာဒုက္ခ Hoicca Bazar dhoka se sekkengottí házar házar musolmanor fuaindóre Sai Kongsiye training der en hoiyóre loizar, training der, Mogor mukabalar mazé tíya gorai der. စခန်းတွေမှာ ခိုလှုံနေကြတဲ့သူတွေဖြစ်ပြီးတော့ ခုဧပြီလအစောပိုင်းမှာပဲ စစ်သင်တန်းတက်ဖို့ ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့ကို စတင်ဝင်ရောက်လာခဲ့ကြတာလို့လည်း သိရပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာ Epirilor cúru cúrur mazé, Mondor mazé, Epirilor cúru cúrur mazé, Mondor mazé tará foóñiccé gái training der en hoódde. မွတ်စလင်လူငယ်တွေကို မောင်တောမြို့ပေါ် မြို့သူကြီးရပ်ကွက်မှာရှိတဲ့ အမှတ် 5 နယ်ခြားစောင့်ရဲတပ်ရင်းမှာ Mondu, Musugri, Rekko mazé asé de, Amenga, Thairong, de sekkengor mazé, Amenga, Thairong mazé ne sekkengor mazé zaiyóre training der hoóde, Mondu, Musugri, immade, Amenga, giyar mazé. ရက်တိုသင်တန်းပို့ချပြီးတော့ ရှိတဲ့ အမှတ် 5 နယ်ခြားစောင့်ရဲတပ်ရင်းမှာ ရက်တိုသင်တန်းပို့ချပြီးတော့ လက်နက်တွေကိုပါ 5 lombor, Nejar Song Thairong mazé training der de. တခါတည်းတပ်ဆင်ပေးထားတယ်လို့ ရခိုင်ဒေသတွင်းမီဒီယာတွေက ဖော်ပြကြပါတယ်။ Mog media ókkole hoódde, iín hoódde, Mog media ókkole hoór, 5 lombor gáñthir mazé training der de. ခုလို ရိုဟင်ဂျာတွေကို စစ်သင်တန်းပို့ချနေတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းတွေ ထွက်ပေါ်လာတာနဲ့ ပတ်သက်လို့ စစ်ကောင်စီပြောခွင့်ရသူ ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းကို BBC က ဆက်သွယ်ခဲ့ပေမဲ့ ပြန်လည်ဖြေကြားတာမျိုး မရှိသေးပါဘူး။ Military boumo zomin tuñáttu fusár goijjé, tuáñra musolmanore training dodde yián óine, hoiyóre juab no de. ဧပြီလ 27 ရက်နေ့ မနက်ပိုင်းက ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ကော့ဘဇာနဲ့ တက်နက် အဝေးပြေးလမ်းမပေါ်က ခရီးသည်ပို့ဆောင်ရေးယာဉ်တစ်စီးကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲတပ်ဖွဲ့က စစ်ဆေးတဲ့အခါ ထွက်ပြေးလာတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူငယ်နှစ်ယောက်ကို လက်နက်တွေနဲ့အတူ ဖမ်းဆီးရမိခဲ့တယ်လို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်သတင်းတွေထဲမှာ ဖော်ပြကြပါတယ်။ Eprilor 27 tarikká Tennafol lainot zadde, lainot aza goré de héndilla garit, ekkanor mazé bonduk loiyóre manúic duizon dóra foijjé, híkka zar héng hoór, héng hoiyóre Bangladecór BTR hoiyó, fulice hoiyó hoódde. ဒီအကြောင်းအခြေအနေတွေကို သိရှိထားတဲ့ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်တယောက်က အခုလိုပြောပါတယ်။ Íinor babote dhoka se ezzonottú fusár goijjé, íinor babote kemot manúic ezzonottú fusár goijjé de íte hoódde. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံနဲ့ နယ်စပ်ကနေ သူတို့က ပုံမှန်အသွားအလာလုပ်တာရှိတယ်။ စစ်ကောင်စီနဲ့ သူတို့က ပူးပေါင်းပြီးတော့ အင်အားတွေတိုးလာအောင် သူတို့က အားပေးတာမျိုး ပုံစံမျိုးနဲ့ သူတို့လုပ်လာတာ။ ARSA ကလည်း ဆေးရုံနေတာရှိတယ်၊ ARA ဆိုရင် ARA ဆေးရုံနေတယ်၊ RSO ဆိုရင်လည်း ဒီလိုပါပဲ၊ အကုန်လုံးက ဆေးရုံမှုတွေရှိတယ်။ Deikkó né? Íte hon, íte cúndor goríyoré hoódde, sai kounsíl loi miliyóre ítara seirún gorédde asé. Dhókase, Sekkámottí dhókase, ezzone hoódde. ARSA ye yó, RSO yó, ARA yó. Mane, seirún gorédde, ARSA ye, ARA ye asé de asé, seirún gorédde, sai kounsíl loi miliyóre de asé, ham ín gorédde asé, en hoódde dhókase ezzone. Mor kéyale íte Hindu maincór dóil lager. ဒါက ပုံမှန်ရှိတယ်။ ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေဖြစ်တဲ့ ARSA, ARA, RSO အဖွဲ့တွေဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ရခိုင်နယ်စပ်တလျှောက်မှာ အခြေချထားပြီးတော့ မူးယစ်ဆေးနဲ့ စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေကို စစ်ကောင်စီနဲ့ ပူးပေါင်းလုပ်ကိုင်သလို အခုနောက်ပိုင်းမှာ စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေလည်း အထူးရှိလာနေတယ်။ Deikkó né? ARSA, RSO, ARA. Ín tiní zone Bormar sorkaror militeri loi miliyóre de asé, muiyese uá besedde, muiyese hoódde giyariya. Ínoré ki hoiló? Muiyese hoódde nicár dabai besedde, bezinis gorédde, Bormar sorkar loi miliyóre asé, en hoódde. ရိုဟင်ဂျာတချို့က BBC ကို ပြောကြပါတယ်။ Rohingya ókkole BBC re hoiyé. ကုလအတွင်း BBC ရဲ့ မေးမြန်းမှုမှာတော့ စစ်ကောင်စီပြောခွင့်ရ ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းက မဟုတ်မှန်တဲ့အကြောင်း ငြင်းထားပါတယ်။ ARSA နဲ့ ARA Ói yíanoré BBC ye fusár goijjé ar, BBC ye fusár goijjé ar, hoódde no, añára Bormar hélaf zin part asé, ínolloi sasoi no gorí, ham no gorí, en hoiyé. Aá koum ókkol. En goríyoré tuáñrare ducmone banai dók, doccó manúic. Borma ódher de yián añárar nosib. Borma ódher de yián añárar nosib. Kiyá? Noóile añárar fuaindóre endila goríyoré ape gorí noditó. Te yián añárar nosib, yiánottú añára kessú faida loiyé na, decdha átottú eno giyói zonnotot zaibar rasta óile to óibo. Yián udda gorí no farodde none. Eçe aró ki ki hoór fúno hoiyúm. ဟာ 2023 ခုနှစ်မတိုင်ခင်ထိ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံဘက်ခြမ်းမှာ ခိုလှုံနေခဲ့ကြပေမဲ့ အခုနောက်ပိုင်းမှာတော့ ရခိုင်ပြည်နယ်ဘက်ခြမ်းက နတ်မြစ်တလျှောက်နဲ့ မေယုတောင်ကြောနေရာတွေမှာ ဝင်ရောက်အခြေချလာတာဖြစ်တယ်လို့ သိရပါတယ်။ Age kemot accíl de, kintu Bangladecótti kissú kissú Bormat diyat, farot, aiyóre de asé ítara to giya gorér, gáñthi bañdér en hoódde. စစ်ကောင်စီဟာ စစ်မှုမထမ်းမနေရဥပဒေအရ လူငယ်တွေကို စစ်သင်တန်းတက်ဖို့နဲ့ စစ်သားအင်အားစုဆောင်းတာတွေ ဆောင်ရွက်တာတွေ ရှိနေပေမဲ့ ဒါဟာ နိုင်ငံသားဖြစ်ခြင်း မဖြစ်ခြင်းပေါ်မှာ မူတည်နေပြီး ရိုဟင်ဂျာလူငယ်တွေအနေနဲ့ စစ်မှုထမ်းဥပဒေဟာ သက်ဆိုင်မှုမရှိဘူးလို့ နိုင်ငံရေးအဝန်းအဝိုင်းက ထောက်ပြကြပါတယ်။ စစ်ကောင်စီရဲ့ Militerir boumo Zomin Thunge BBC re hoódde, hítara decóitta dó no, hítarare keéngorí aññí naingensa dó no de héçe, aññí tarare keéngorí óre de asé, bonduk dóra diyum, bonduk dóra kanun zibá íba, ítarare keéngorí dóra diyum, en hoódde. Ítara decóitta dó noóile, ítara iín óibar honó surot asé né, íte dar goi diyéri. Modot gorédde yián zodi agor icca óile yó, íte dar goi diba. Íte hoódde eçé kanunor mazé deikkó né nái de, tui añáttu fusár ká gorór hotá iín hoiyér ar, íte de asé BBC ola hoçé giyói. ရိုဟင်ဂျာတွေကို စစ်လက်နက်တပ်ဆင်ပေးနေတဲ့နဲ့ပတ်သက်လို့ ဝါရင့်နိုင်ငံရေးသမား ဦးဖေသန်းက အခုလို ထောက်ပြပါတယ်။ Íinor babote, de asé, Rohingyar babote bonduk tonduk dóra dedde hoódde híinor babote hotá ókkol Mogottú yó fusár gorér, Mog bageri zibá U Pe Teng buli hoór Meribungor uggúa MP. Íte óilde Mog bageri ehón bicí dhoóñr giyar bútore, offshore baingor mazé. Toi híte de asé hoór ki soóya. ဥပဒေနဲ့မညီတဲ့ အသုံးချဖို့ ကြိုးစားလာတာဖြစ်တယ်။ ဒီလိုအခြေအနေမျိုးဟာ ကျွန်တော်တို့ ရခိုင်ပြည် ဒီနေ့လိုချင်တဲ့ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်၊ ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်၊ ကိုယ့်ကြမ္မာ ကိုယ်ဖန်တီးခွင့်ဆိုတဲ့ တောင်းဆိုနေတဲ့ လုပ်ငန်းစဉ်တွေကို တော်တော့်ကို အနှောင့်အယှက်ဖြစ်ပါတယ်။ တနည်းအားဖြင့် ARSA တို့ ARA တို့ဆိုတာက စစ်ကောင်စီကိုယ်နှိုက်က အကြမ်းဖက်အဖွဲ့အစည်းတွေလို့ ကြေညာထားတဲ့ အဖွဲ့အစည်းတွေဖြစ်တယ်။ အဲဒီလို အကြမ်းဖက်အဖွဲ့အစည်းနဲ့ ပေါင်းပြီးတော့ပေါ့နော်၊ နိုင်ငံရေးအခွင့်အရေးတွေ တောင်းဆိုနေတဲ့ အဖွဲ့အစည်းတွေပေါ်မှာ ပြန်တိုက်တယ်ဆိုတာကလည်း ဒါက မဖြစ်သင့်တဲ့ကိစ္စဖြစ်တယ်။ အခုလို ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေအနေနဲ့ စစ်ကောင်စီနဲ့ပူး Kiyóne de, zodi se iín hodún hóraf manúic buli hoi militariye, ARSA falana dasana, ARU iín hóraf manúic buli hoiyóre lekí raikké, hítarare de asé ki nam hoó, ya tarár fóti miliyóre zodi ham iín gorér en hoilé, ítarar fóti mili, ítarar maincóre training der en hoilé, yián de asé bicí hóraf, yián de asé decóitta ókkolólla nuksan en hoiyóre uskani diyóre zargói. Toi íte de asé hár torofottí, íte nize yó hoil de, Cuimeng uggúa, Suman sábe uggúa part bainde de hédin naiya, hóde íba zodi political part óiye de óile ba háijje, zodi political part no, hóde híba giya part, lorai part en hoiyé de óile hóde añára inore ejazot no diyum en hoilde boilde iti. ပြီးတော့ စစ်ရေးအတွက် ကူညီပေးတာဟာ သူတို့ရဲ့ အကျိုးစီးပွားအတွက်သာ ဖြစ်ပြီးတော့ ရိုဟင်ဂျာအသိုင်းအဝိုင်းနဲ့ သက်ဆိုင်မှုမရှိသလို ဒါကို လက်မခံနိုင်ဘူးလို့ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်တွေက ဝေဖန်မှုတွေလည်း ထွက်ပေါ်နေပါတယ်။ Ítara dókasi ókkole hoódde aró kissú maincóttu fusár goijjé, ílla añárálla honó baza nái, hodún eilla sáda Abdulla hodún no duñrer niya héndilla ari. Lekin interview dibar cómot mazé interview de de, interview dibar cómot interview mazé hotá ín no hoó, hoó de hín ó ítara tuli no dóre. Kiyá kudale buk uzu tane de. Lekin añárattú hodún koum asé de hín kudal sára koum. Wa honda loi duñredde. Wa honda hode mari fitkai diya foré de, mumikka theli diya foré de. Añárar oinno oinno duniyar mazé koum dekí de híne, dase ki nam hoó, kudal fonda loi ore kure. Wa honda no. Añárattú hodún koum asé de híne, wa honda loi ikka mari fitkai dile mottor uitar uzu zagoi. Mogor uzu zagoi. Ya añárar gin halot endilla óiye de. Tó bái, en ókkol kissú inore gom gorí follow goró, kemor mazé endilla report dedde híba honnúa yó só. Ar eçé baáre taáre giya tiya gorédde, fatari matari gorédde, iíno honnúa kiyólla gorór dolo, tarár loi dolo óiyoré, tuáñrare Moge ki hoiyé de no, hoóde hoijjar sáñte no, hoijjar sáñte kissú gorí no faribá, hoijjar sáñte kissú nái. Mogor loi zetará Mogore afua dito saár, ítarar loi hoibá de, añárar loi ekka dolo, tuáñra añárare cémpiya goró, tuáñrare ki hoiyé de hone, tuáñra Mogor uzu kiyá mator, yían añárare hoó, hoijjar sáñte gailor sáñte no, hoijjar sáñte óile íte ín no hoibó, tuáñrare cémpiya goró, añára yó tuáñrar fóti tái faribá, worna tuáñra añárar fóti aiyó, mane koumor fóti aiyó, Mogor fóti no zaiyó, ya tuáñra koumor fóti no ai, Mogor fóti zoódde óile Moge bol faiyóre óre fara fara manúic asé, inore kuli doijje mangori loi zargói. Rohingya thaimot ziín asé, ze part óibo, uggúa rabat zaite uddá razi nái, uite hé kom bale hoiyé mottor, bale sule fiyare buli hoiyóre dóriyóre loiyóre ite, itar fóti zargói. Kiyá? Musolmanor dabai, sirik Mog. Mog aiyér hoilé fua fuijjon nizam ói zagói. Allah khair gorok bas, beci, bout hoiyí, torbiyot gom no. Dhatta hanattú hailla, foru 2 din fán duun, 3 din fán duurir. Allah khair goille goron, inshallah. Hayat mout bekkúnottú asé. Ene, hone kiyé basi no faribá moutottí. Nek kam goijjó, Allah tuáñre nek ajor dibo. Bad kam goijjó, Allah ye tuáñre jahannamot félai dibo. Tuñí honnán goríba, yián tuáñr, yián uore Allah ye tuáñre, dase sistemor mazé, suafor talot, gunar talot Allah rakíbo de tuáñr motlobor uore. Kucíc goró, bekkúne din mozin solibálla buli, din mozin ham goríbálla buli. Allaré beci beci dekó, ebadot hás, zargin talla. Percentage hísabe kissú diya foillé beci tuñí faiba. Allah taala bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.